እንኳን ወደ ኢትዮ-ሀሁ ቱቶሪያል በሰላም መጣችሁ። ኢትዮ-ሀሁን ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ ይሁኑ። ሰላም ተማሪዎች እንደምን ዋላችሁ? ዛሬ የምናየው ከባለፈው የቀጠለ ትምህርት ኢነርጂ ኤንድ ወርክ ኤነርጂ ቲዮረም ሪሌሽን ቢትዊን ወርክ ኤንድ ኢነርጂ ምን ማለት ነው የሚለው ነገር እንመለከታለን ማለት ነው። እንደምታስታውሱት በባለፈው ክላሳችን ወርክ ደን ዲፋይን አድርገን ነበር። ወርክ ደን ባይ ኮንስታንት ፎርስ እና ወርክ ደን ባይ ቫሪያብል ፎርስ ነው ያየነው። እዛ ላይ ደግሞ ኤግዛምፕል ሰርተን ነበር ያቆምነው። አሁን ከዛ የቀጠለ ወርክ ኤነርጂ ቲዮረምን እንመለከታለን። ከዛ በፊት ኢነርጂ ምንድን ነው የሚለውን እናያለን። ዋት ኢዝ ኢነርጂ? ኢነርጂ ኢዝ አቢሊቲ ቱ ዱ ወርክ። ኢነርጂ ማለት አንድን ስራ ለመስራት የሚያገለግለን ኃይል ማለት። አንድ ሲስተም ላይ የሆነ የሚሰራ ስራ ካወቅን፣ አንድ ሲስተም ላይ ምን ያህል ስራ እንደሰራን ካወቅን ምን ያክል ኢነርጂ ስቶር እንደተደረገ ማወቅ እንችላለን። ወይም ደግሞ በሌላ መልኩ አንድ ሲስተም ላይ ምን ያህል ኢነርጂ እንዳለው ካወቅን ምን ያህል ስራ ሊሰራ እንደሚችል ማወቅ እንችላለን ማለት። ስለዚህ ተመጋጋቢ ናቸው። ኢነርጂ ማለት the ability to do work ነው። ያ ማለት ምንድነው? የአንድን ሲስተም ኢነርጂ ካወቅን ምን ያህል ስራ ሊሰራ እንደሚችል ማወቅ እንችላለን። ምን ያህል ስራ ሊሰራ እንደሚችል ማወቅ እንችላለን። there are actually different types of energies። የተለያዩ አይነት ኢነርጂዎች አሉ። ምን ናቸው? ካይኔቲክ ኢነርጂ፣ ፖቴንሻል ኢነርጂ፣ ሜካኒካል ኢነርጂ፣ ሶላር ኢነርጂ ያለን ብዙ ኢነርጂዎችን መጥቀስ እንችላለን ማለት። ከዛ ውስጥ ግን እዚህ ጋር የምናየው ከቻፕተሩ ጋር ከቶፒኩ ጋር ተመጋጋቢ የሆነውን ነገር ነው የምንመለከተው። ፓርቲክስ ለፓርቲክል እያየን ሲሆን እንትኑም ቻፕተሩም ካይኔማቲክስ ኦፍ ፓርቲክልስ ኤንድ ካይኔማቲክስ ኤንድ ዳይናሚክስ ኦፍ ፓርቲክልስ ነው። ስለ ፓርቲክል ነው። ያ ማለት ምንድነው? ስለ ሴንተር ኦፍ ማስ ነው እያየን ያለ ነው ማለት። ስለ ሴንተር ኦፍ ማስ ነው እያየን ያለ። ስለዚህ ካይኔቲክ ኢነርጂ ብለን ስናገር we are going to see only translational kinetic energy። ስለ ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ ብቻ ነው መመልከት የምንችለው እዚህ ጋር ማለት። አሁን ግን ከዛ በፊት ኢነርጂ ማለት አንድን ስራ ለመስራት የሚያገለግለን ኃይል ነው ካልን የተለያዩ ኢነርጂዎች ደግሞ እንዳሉ አየን። ከዚህ ውስጥ ደግሞ የተለያዩ አይነት ኢነርጂዎች አሉ። ከዛ ውስጥ ደግሞ ምን እንወስዳለን? ካይኔቲክ ኢነርጂ እንወስዳለን ማለት። ካሉት ኢነርጂዎች ውስጥ ካይኔቲክ ኢነርጂ እንወስዳለን። ካይኔቲክ ኢነርጂ ስንወስድ ካይኔቲክ ኢነርጂ is an energy due to the motion of an object የሚፈጠር። ካይኔቲክ ኢነርጂ ሊፈጠር የሚችለው ከምንድን ነው? አንደኛ due to the translational motion of the system ነው። ሁለተኛ due to the rotational motion of the system ነው። ሶስተኛ due to the oscillatory motion of the system የሚፈጠር ነው። due to translational motion of the system የሚፈጠር ካይኔቲክ ኢነርጂ ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ እንለዋለን ማለት ነው። ለምሳሌ አንድ መኪና along a straight line from one point to the other point ተነስቶ ቢሄድ ካይኔቲክ ኢነርጂ አለው፣ ስፒድ አለው፣ ካይኔቲክ ኢነርጂ አለው ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ካይኔቲክ ኢነርጂ ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ እንለዋለን ማለት ነው። ሴንተር ኦፍ ማስ from one point to the other point ትራንስሌት ስላደረገ ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ኢነርጂዎች ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ ብለን እንጠራቸዋለን። ሁለተኛው ሮቴሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ፣ ሮቴት ሲያደርግ as a result of the rotational motion of the system የሚፈጠር ካይኔቲክ ኢነርጂ ሮቴሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ እንለዋለን። ለምሳሌ መሬት ሁለት አይነት እንቅስቃሴ ፐርፎርም ታደርጋለች። አንደኛው about its own axis of rotation ሮቴት ታደርጋለች every 24 hours። ሌላኛው ደግሞ በፀሐይ ዙሪያ ትዞራለች every 365 days ማለት ነው። አሁን በራሷ አክሲስ ሮቴት ስታደርግ each and every particles on the surface of the earth and inside the surface of the earth except those points on the axis of rotation ሰርፌሱ ላይ ያሉ ፓርቲክሎች inside the earth መሬት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ከአክሲስ ኦፍ ሮቴሽኑ ላይ ኢማጂነሪ አክሲስ ኦፍ ሮቴሽን ከዛ ውጪ ካሉ ፖይንቶች በስተቀር ሌሎቹ ምን ያደርጋሉ? ሮቴት ያደርጋሉ። በ24 ሰዓት ውስጥ አንድ ጊዜ ሮቴት ያደርጋሉ። ስለዚህ የመሬት ሮቴሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ ስንት ነው ብትባሉ የእያንዳንዷን ፓርቲክል ካይኔቲክ ኢነርጂ ማድረግ ነው መደመር ነው። ስለዚህ ሮቴሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ መፈለግ እንችላለን። ይሄ ሮቴሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ የመጣው ከምንድነው? ዲት ዘ ሮቴሽናል ሞሽን ኦፍ ዘ እርዝ ነው about its own axis of rotation ማለት ነው። ሶስተኛው ቫይብሬሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ የምንለው ማለት ነው። ዲት ዘ ኦሲሌሽን ኦፍ ኤ ሲስተም የሚፈጠር ኢነርጂ ነው ቫይብሬሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ እንለዋለን ማለት ነው። ይሄ ደግሞ compared to translational and rotational kinetic energy it's almost negligible። የዚህን ኢፌክት ግን የት ጋር ማየት እንችላለን? ለምሳሌ ሂት ኤንድ ቴርሞዳይናሚክስ ጋር ስንገባ እንመለከታለን። ሂት is a form of energy that can be transferred from one point to the other point። ኢነርጂ ነው። ሂት ከአንድ ቦታ ሌላ ቦታ ትራንስፖርት ማድረግ ይቻላል። በምን? በኮንዳክሽን፣ በኮንቬክሽን እና በራዲዬሽን ማለት ነው። በኮንዳክሽን ትራንስፈር የምንለው ለምሳሌ አንድ ረዥም ብረት ወስዳችሁ አንደኛውን ጫፍ የሆነ ፍሌም ውስጥ አስገብታችሁ እሳት ውስጥ አስገብታችሁ ሌላኛውን ጫፍ ደግሞ ብትይዙ ከተወሰነ ጊዜ በኋላ ሙቀት እጃችሁ ላይ ይደርሳል። እንዴት አድርጎ ነው የመጣው? ሶርሱ ሌላ ቦታ ነው ያለው። እጃችሁ ደግሞ ያዘው ሌላኛውን ኢንድ ነው። እንዴት ወደዛ ድረስ ኢነርጂ መጣ ብትባሉ ሶሊድ ብረቱ የተሰራበት ፓርቲክሎች አሉ፣ ሶሊድ ፓርቲክልስ ማለት ነው። ትናንት እንደነገርኳችሁ እነዚህ ሶሊድ ፓርቲክሎች they are fixed in their position ማለት ነው። በስትሮንግ ኢንተርሞለኪውላር ፎርስ ማለት ነው። በስትሮንግ ኢንተራክሽን ፎርስ ተያይዘዋል። ስለዚህ በቀላሉ ፍሪ አይደሉም። እንደ ፍሉድ ፓርቲክልስ እንደ ፍሉድ ሞለኪውልስ ኢዚሊ ፍሎ ማድረግ አይችሉም። ስለዚህ ምን ያደርጋሉ ማለት ነው? ኦሲሌት ነው የሚያደርጉት። even though they are at rest in their equilibrium position ሁልጊዜ ምንድነው ማለት ነው? under dynamics ለኛ
አትሬስት ቢመስለንም አንደር ዳይናሚክስ ናቸው። ኦሲሌት ያደርጋሉ about their equilibrium position። ኦሲሌት ሲያደርጉ ኢነርጂ አላቸው። ምን አይነት ኢነርጂ? ቫይብሬሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ አላቸው ማለት። ስለዚህ የራሳቸው ኢነርጂ አላቸው መጀመሪያ ላይ ማለት። ልክ ሂት ሲያገኝ የመጀመሪያዎቹ ሞለኪውሎች የሚያገኙት ሂት የት ጋር ናቸው? ሶርስ ውስጥ የገቡ ናቸው፣ እሳት ውስጥ የገቡት ናቸው። እነዛ ኢነርጂ ሲያገኙ ቴምፕሬቸራቸው ይጨምራል። ቴምፕሬቸራቸው ሲጨምር ኢነርጂያቸው በዛው ልክ ይጨምራል። ስለዚህ ኦሲሌት የሚያደርጉበት ሬት ይጨምራል። ከሚቀጥሉት ሞለኪውሎች ጋር የመጋጨት አቅማቸውን በዛው ልክ ይጨምራል። ስለዚህ ካይኔቲክ ኢነርጂያቸው ስለሚጨምር ምን ይሆናል ማለት ነው? ከሚቀጥለው ሞለኪውል ጋር የመጋጨት ፕሮባቢሊቲያቸው ይጨምራል። ዱሪንግ ኮሊዥን ደግሞ የተለያየ ቴምፕሬቸር ስላላቸው ኢነርጂ ከአንዱ ፓርቲክል ወደ ሌላኛው ፓርቲክል ትራንስፈር ያደርጋል። አሁን ልነግራችሁ የፈለኩት ምንድነው? ኢቨን ዞ እነዚህ ሶሊድ ፓርቲክልሶች አትሬስት ናቸው ብለን ብናስብም they are not actually at rest in the universe አትሬስት የሚባል ነገር የለም ማለት ነው። ሁልጊዜ ሲስተሞች አንደር ዳይናሚክስ ናቸው። ዳይናሚክስ አለ። ስለዚህ ኦሲሌት ያደርጋሉ። በኢኩሊብሪየም ፖይንታቸው ላይ ኦሲሌት ያደርጋሉ። ኦሲሌት በሚያደርጉበት ሰዓት ግን ምን አላቸው ማለት ነው? ቫይብሬሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ አላቸው። ዞ it is weak or minimum compared to that of translational and rotational vibrational kinetic energy አለ ማለት ነው። ስለዚህ እኛ ግን የምንመለከተው የትኛው ነው? ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ እና ሮቴሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ። ስለ ፓርቲክልስ እየተናገርን ስለሆነ ስለ ሪጅድ ሲስተም እየተናገርን ስለሆነ ይሄንን ኦልሞስት ኔግሊጂብል ስለሆነ መተው እንችላለን። አሁን በዚህኛው ቶፒክ ደግሞ የምንመለከተው ኦንሊ ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ ነው። ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኢነርጂ is an energy due to the translational motion of the center of mass of the system የሚፈጠር ካይኔቲክ ኢነርጂ ነው። and it is defined as translational kinetic energy። እቺ ቲ የምታሳየው ምንድነው? ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ መሆኑን ነው። half times m times v square ይሆናል ማለት ነው። this is the translational kinetic energy of a particle of mass m and velocity v። ሌላኛው types of energy potential energy ነው። potential energy is an energy due to position or configuration of an object የሚፈጠር ነው። potential energy ብለን ስንናገር it is either position dependent or configuration dependent። position dependent ማለት as the position of the particle changes its potential energy changes። configuration dependent ደግሞ ምንለው as the configuration of the system changes potential energy ይቀየራል። ፖዚሽን ዲፔንደንት ፖቴንሻል ኤነርጂ የምንለው ግራቪቴሽናል ፖቴንሻል ኤነርጂ እና ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ እነዚህ ሁለቱ ምንድን ናቸው? ፖዚሽን ዲፔንደንት ናቸው። as the position of the system changes the potential energy also changes። ኮንፊግሬሽን ዲፔንደንት ፖቴንሻል ኤነርጂ ደግሞ ምንለው ኤሌክትሮስታቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ በቻርጆች መካከል የሚኖር ኤሌክትሪክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ወይም ደግሞ ኤሌክትሮስታቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ምን ማለት ነው? ሶስት ቻርጆችን ወስዳችሁ እነዛን ሶስት ቻርጆች at the three vertices of a triangle ብታስቀምጧቸው ሲስተሙ የሚኖረው ፖቴንሻል ኤነርጂ አለው ኤሌክትሮስታቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ። እነዚህ ሶስት ቻርጆች ደግሞ ወስዳችሁ at the three corners of a rectangle ብታስቀምጧቸው የሚኖራቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ አለ ኤሌክትሮስታቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ። ስለዚህ ትሪያንግል at the three vertices of triangle ሲቀመጡ የሚኖራቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ እና at the three corners of a rectangle ሲቀመጡ የሚኖራቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ ቶታሊ ይለያል። ኮንፊግሬሽኑ ሲቀየር ፖቴንሻል ኤነርጂው ይቀየራል። and such type of potential energy is said to be configuration dependent potential energy እንለዋለን። position dependent ምንለው as the position of the system changes from its equilibrium position potential energy ይቀየራል ማለት ነው። ይሄ ምንድነው? gravitational potential energy እና elastic potential energy ምንለው ማለት ነው። gravitational potential energy ምንለው at the position of the system from the reference point ሲቀየር የሚኖር potential energy ነው። position dependent ነው ብያችኋለሁ። and this gravitational potential energy is given by m times b times h ነው። እቺ ሰብስክሪፕት ጂ የምታሳየው ምንድነው? ግራቪቴሽናል ፖቴንሻል ኤነርጂ መሆኑን ለማሳየት ነው። ኤች ማለት from the reference point ሜጀር የሚደረግ ሄት ነው። ሄቱ ሲጨምር ፖቴንሻል ኤነርጂው ይጨምራል፣ ሄቱ ሲቀንስ ፖቴንሻል ኤነርጂው ይቀንሳል ነው። at the reference point ይሄ ኤች ምንድነው? ዜሮ ነው። ስለዚህ ፖቴንሻል ኤነርጂው ዜሮ ነው። ስፔሲፊካሊ ግራቪቴሽናል ፖቴንሻል ኤነርጂው ማለት ነው። ሁለተኛው ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ነው። ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ is also position dependent potential energy። ይሄ ደግሞ ምንድነው? ስፕሪንግ ወስዳችሁ ይሄ ለምሳሌ x = 0 ቢሆን ኢኩሊብሪየም ፖዚሽን ቢሆን ይሄንን ስትሬች ብታረጉት by some applied force ስለዚህ ይሄ ፖቴንሻል ኤነርጂ ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ነው። እንዴት የመጣው ብትሉ የሆነ ፎርስ አፕላይ ስታረጉ ስትሬች እያደረገ ነው። x እየጨመረ ነው። አፕላይድ ፎርስ ሲጨምር x ይጨምራል። ቅድም ወርደን አግኝተናል። half times k times x squared ብለናል። ይሄ ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ነው። ስቶርድ የሆነ ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ነው። ይሄንን ፎርስ ብታነሱ ይሄንን ኤነርጂ በመጠቀም ማድረግ ይችላል፣ ወደዚህ መሄድ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ኢላስቲክ ፖቴንሻል ኤነርጂ የመጣው as the position of the system changes from the equilibrium position ከኢኩሊብሪየም ፖዚሽኑ x እየጨመረ ሲመጣ ፖቴንሻል ኤነርጂው እየጨመረ ይመጣል። ሄቱ እየጨመረ ሲመጣ ፖቴንሻል ኤነርጂው እንደሚጨምረው ሁሉ እዚህ ጋር ደግሞ x = 0 ማለት ሪፈረንስ ፖይንት ነው። x = 0 ማለት ይሄ ማለት ሪፈረንስ ፖይንት ነው። at the reference point potential energy 0 ነው። gravitational potential energy ሆነ elastic potential energy 0 ነው። ከሪፈረንስ ፖይንቱ ግን ሄቱ እየጨመረ ሲመጣ ወይም ደግሞ x እየጨመረ ሲመጣ ዲስፕሌስመንቱ እየጨመረ ሲመጣ ፖቴንሻል ኤነርጂው በዛው ልክ እየጨመረ ይመጣል። እንመጣበታለን። ሜካኒካል ኤነርጂ ጋር ስንመጣ እንደርሳለን ማለት ነው። እዛ ጋር ወይም ደግሞ ወርክ ፖቴንሻል ኤነርጂ ቴረም ጋር ስንመጣ እናያለን። ስለዚህ elastic potential energy
is an energy due to the position of the system ይመጣ ነው that is half times k times x square where x is measured from the equilibrium position from x is equal to 0 from the reference point ማለት ነው። ስለዚህ ሁለቱንም ስትመለከቷቸው ፖዚሽናቸው ሲቀየር ፖቴንሻል ኤነርጂያቸውን በዛው ልክ ይቀየራል ማለት ነው። ቀጥሎ የምናየው ምንድነው work energy theorem what does work energy theorem say ምንድነው work energy theorem የሚለው work energy theorem says that work done by the resultant force ወይም ደግሞ total work done is equal to the change in translational kinetic energy total work done ወይም ደግሞ work done by the resultant force or work done by the net force is equal to change in translational kinetic energy ቀደም ትራንስሌሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ምን ማለት እንደሆነ እዚህ ጋር ዲፋይን አድርገናል change in translational kinetic energy ማለት ደግሞ ፋይናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ማይነስ ኢኒሻል ካይኔቲክ ኤነርጂ ነው ፋይናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ማይነስ ኢኒሻል ካይኔቲክ ኤነርጂ ነው that is change in translational kinetic energy እንዴት ነው ይሄ የሚመጣው ለምሳሌ from Newton's laws of motion Newton's second law of motion net force አይተናል from Newton's second law net force ማለት ምን ማለት ነው ብለናል net force ማለት the sum of all the force acting on the particle that is equal to mass times acceleration ይሄ ነው ቀጥሎ work net force ካለ how much work is done by this net force work done by net force is equal to work done by the net force is equal to ምን እንደሚሆነው ማለት ነው dot product between net force times displacement delta s ማለት ነው ስለዚህ work done by the net force is equal to net force dot delta s assuming that the direction of net force and the direction of displacement are parallel to each other work done ምን ይመስላል የሚለው እንመልከት assuming that net force direction of net force እና direction of displacement are parallel to each other or similar ስለዚህ parallel to displacement delta s ይሄ ማለት ምን ማለት ነው work done by the net force is equal to dot product between net force and displacement ነው ስለዚህ net forceአችን እና displacement parallel to each other ከሆኑ net force equal to dot product between force vector net force and displacement ነው ይሄንን ወደ dot product notation ብንቀይረው times cosine of 0 degree ይሆናል because net forceአችንና displacementአችን ምንድነው they are assumed to be parallel to each other እሺ net forceአችንና displacementአችን አንድ አይነት አቅጣጫ አላቸው ብለን ከወሰድን እንደዚህ ነው የሚሆነው cosine of 0 ስንት ነው የሚሆነው 1 ነው የሚሆነው the magnitude of net force ማለት net forceአችን mass times acceleration ነው the magnitude of net force ማለት ደግሞ mass times the magnitude of acceleration ማለት ነው a times displacementአችን ደግሞ the magnitude of displacement ማለት delta s ነው ይሄ work done by net force ነው ይሄንን ኢኩዌሽን ስታር እንበለው from kinematics of particles ደግሞ we know that displacement ማለት ምን ማለት ነው displacement is equal to v final square minus v initial square divided by twice of a ይሄን እናውቃለን ከምንድነው v final square is equal to v initial square plus 2a delta s ከሚለው ዲስፕሌስመንታችንን ማግኘት እንችላለን ይሄኛው ሁለተኛ ኢኩዌሽናችን ማለት ነው from equation star and double star ከሁለቱ ኢኩዌሽን ምን እናገኛለን work done by the net force is equal to mass times acceleration times displacement delta s ነው እዚህ ጋር ማለት ነው እንዳየነው displacement ደግሞ ማለት ይሄ ነው በሱ ሰብስቲዩት ብናደርግ mass times acceleration times displacement ማለት ደግሞ v final square minus v initial square divided by 2a እዚህ ጋር a አለኝ እዚህ ጋር በa ይጣፋልኛል ይሄን በa ባጠፋ ምን ይቀረኛል ማለት ነው m over 2 into v final square minus v initial square ይሆናል is equal to 1 over 2 m v final square minus 1 over 2 m v initial square this is work done by net force or total work done ወይ ደግሞ total work done ማለት ነው total work done ይሄ ደግሞ ማለት ነው final kinetic energy minus initial kinetic energy ማለት ነው this is equal to final transitional kinetic energy minus initial transitional kinetic energy ማለት ነው final transitional kinetic energy and initial transitional kinetic energy final minus initial ደግሞ ማለት ነው change in transitional kinetic energy this is work done by net force or total work done ይሆናል ማለት ስለዚህ work energy theorem የሚለው ምንድነው this is known as work energy theorem የሚለው ምንድነው work done by the net force or total work done is equal to change in transitional kinetic energy if the net force acting on the particle is 0 then the particle moves with constant velocity
ኔት ፎርስ አክቲንግ ኦን ዘ ፓርቲክል ዜሮ ነው ማለት የፓርቲክሉ አክሰለሬሽን ዜሮ ነው። ያ ማለት ምንድነው? ፓርቲክሏ በኮንስታንት ቬሎሲቲ ሙቭ እያደረገች ነው ማለት ወይ ደግሞ አትሬስ ልትሆን ትችላለች። አትሬስ ከሆነች ከኔት ኤነርጂዋ ዜሮ ነው። ስለዚህ ቼንጁ ዜሮ ይመጣል። በኮንስታንት ቬሎሲቲ የምትሄድ ከሆነ ኢኒሻል ከኔት ኤነርጂውም ፋይናል ከኔት ኤነርጂውም ተመሳሳይ ነው የሚሆነው። ቢኮዝ ኢኒሻሉም ፋይናሉም ተመሳሳይ ስለሚሆን ምን ይሆናል ማለት ነው? ቼንጅ ኢን ትራንዚሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ዜሮ ይመጣል። therefore work done by the net force ዜሮ ይመጣል። ኔት ፎርሱ ዜሮ ከሆነ ማለት ነው። if this net force is ዜሮ ይሄ ኔት ፎርስ ዜሮ ነው ማለት ሁሉም ፎርሶች ባላንስድ ፎርስ ናቸው ማለት አክሰለሬሽን ዜሮ ይሆናል። ካይኔቲክ ኤነርጂው ዜሮ ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ኮንስታንት ሊሆን ይችላል ማለት ነው። and this is known as work energy theorem ማለት ነው። the next that we are going to see is work potential energy theorem ምንድነው የሚለው ደግሞ የሚለውን እንመልከት። እሱ the next topic is work gravitational potential energy work gravitational potential energy ካየን work elastic potential energy ምን ማለት ምን እንደሚመስል ማየት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ let's consider a block of mass m is raised from a height h naught ከዚህ ማለት ነው to h final by applying a constant force f የሆነ external force f apply በማድረግ against gravity ይሄንን ብሎ ከዚህ ወደዚህ ከፍ እናደርጋለን ማለት ነው። ይሄ ሪፈረንሳችን ነው። this is ground ደግሞ ሪፈረንሳችን ይሄ ነው። at the reference point gravitational potential energy ምንድነው ብለናል? ዜሮ ነው ብለናል። but from the reference point height እየጨመረ ሲመጣ potential energy እየጨመረ ይመጣል። አሁን in general ይሄ ብሎክ የሚነሳው ከየት ነው? from this point to this point ነው። ከዚህ ወደዚህ ሙቭ ለማድረግ ምን ያስፈልገናል? ፎርስ ያስፈልገናል። ኤክስተርናል ፎርስ ያስፈልገናል። unless ኤክስተርናል ፎርስ አፕላይ እስካላደረግን ድረስ ይሄንን ነገር ከዚህ ወደዚህ ሙቭ ማድረግ አንችልም ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ወደዚህ ሙቭ ለማድረግ ኤክስተርናል ፎርስ አፕላይ እያደረግን ነው against gravity ይሄንን አፕላይ የምናደርገው ፎርስ ለምንድነው? ግራቪቴሽናል ፎርስ ወርታች ስላለ ያንን ኦቨርካም አድርገን ማድረግ አለብን፣ ወደ ላይ መውሰድ አለብን። ፎርስ አፕላይ እስካላደረግን ድረስ ይሄ ብሎክ ከዚህ ወደዚህ ሊሄድ አይችልም ማለት ነው። በራሱ from the lower potential area to the higher potential area እንዲሄድ ከፈለግን ፎርስ አፕላይ ማድረግ አለብን። ስለዚህ አሁን ምንድነው how much work is done by the applied force በዚህ ምን ያህል ፎርስ ሰራ ነው። በዚህ ምን ያህል ፎርስ ሰራ የሚለውን ለማግኘት work done by the applied force against gravity is ምን ይሆናል ነው። ግራቪቲ ምን ይመስላል ነው። work done by the applied force against gravity ምን ይመስላል? ያንን ለማግኘት work done by the applied force against gravity ማለት ምን ማለት ነው? dot product between force vector and displacement vector ነው ማለት። in this case force vectorችን ወደ ላይ ነው፣ displacement vectorችን ወደ ላይ ነው። ስለዚህ displacement እና force ምንድን ናቸው ማለት ነው? they are parallel to each other. f and displacementችን are parallel to each other parallel ናቸው። ስለዚህ work done by the applied forceችን ምን ይሆናል ማለት ነው? equal to simply f times delta s times cosine of 0 degree because magnitude of force times አድርገን እንስራው ችግር የለውም። magnitude of displacement times cosine of 0 degree magnitude of forceችን ምን ይሆናል ነው። assume the block moves with constant velocity እዚህ ጋር ግን አሰምፕሽናችን ምንድነው? assume that the block moves at a constant velocity at constant velocity ሙቭ የሚያደርገው at constant velocity ሙቭ ታደርጋለች እቺ ፓርቲክል ማለት ምን ማለት ነው? the net force acting on this particle ምን ይሆናል ማለት ነው? ዜሮ ይሆናል። ይሄ ማለት ነው net force acting on the particle ምን ይሆናል? ዜሮ ይሆናል። which means applied forceችን upward ነው minus gravitational forceችን downward ነው is equal to ዜሮ ይሆናል። because net force በኮንስታንት velocity የምትሄድ ከሆነ acceleration ዜሮ ነው። acceleration ዜሮ ከሆነ net forceም ዜሮ ይሆናል ማለት ነው from Newton's second law of motion. this implies applied forceችን ከማን ጋር ሁሉ ማለት ነው equal in magnitude with gravitational force። ስለዚህ በአፕላይድ ፎርስ ቦታ ላይ ማንም ማስገባት ይችላል። ኤምጂ ማስገባት ይችላል። ማስ ታይምስ ግራቪቲ አስገባለሁ ታይምስ ዲስፕሌስመንት ደግሞ ምን ብያለሁ? ፋይናል ፖዚሽን ማይነስ ኢኒሻል ፖዚሽን ነው። ፋይናላችን ኤች ፋይናል ነው፣ ኢኒሻላችን ደግሞ ኤች ኖት ነው። ኤች ፋይናል ኤችኛዋን ለማግኘት ከዚህ ያለው ኤች ፋይናል ነው፣ ከዚህ ያለው ኤች ኖት ነው። ኤች ፋይናል ማይነስ ኤች ኖት ይሆናል። ይሄ ማለት ደግሞ ኤች ፋይናል ማይነስ ኤች ኖት ይሆናል። ታይምስ ኮሳይን ኦፍ 0 አንድ ነው። ኮሳይን ኦፍ 0 ዲግሪ is equal to 1 ስለሚሆን ማለት ነው። this is equal to m times g times h final minus m times g times h not ይሆናል። mg times h final minus mg times h not ይሆናል። ቅድም ግን gravitational potential energy ዲፋይን ስናደርግ ምንድን ያልነው m times g times h ብለናል። እዚህ ጋር ቢሆን ለምና ብሎካችን ለምሳሌ እዚህ ጋር ቢሆን ከዚህ ያለው h ቢሆን የዚህ ብሎክ potential energy from the reference point ምን ያለው mgh ማለት ምን ማለት ነው? mgh final ማለት final gravitational potential energy mgh not ማለት ደግሞ initial gravitational potential energy ይሄ ማለት final gravitational potential energy minus initial gravitational potential energy this is equal to change in gravitational potential energy. this is work done by the applied force. ስለዚህ work potential energy theorem የሚለው ምንድነው? work done by the applied force against gravity
against gravity የሆነ ፎርስ አፕላይ አድርገን ሙቭ ስናደርግ this work done is equal to an increase in gravitational potential energy ይሄ የምንሰራው ስራ ምን እያደረገ ነው ማለት ነው የሲስተሙን gravitational potential energy ምን እያደረገ ነው እየጨመረው ነው ማለት ነው ስለዚህ potential energy እንደምታውቁት ምን እያደረገ ነው ሄቱ ሲጨምር እየጨመረ ስለሚሄድ external force apply አድርገን ስራ ስንሰራ against gravity we are increasing the gravitational potential energy ስለዚህ ምን ማለት ነው work done by a force against gravity is equal to an increase in gravitational potential energy that is work done by the applied force against gravity is equal to an increase in gravitational potential energy change in gravitational potential energy ነው ግን ይሄ change ምንድነው ፖዚቲቭ ነው ማለት ነው ፖዚቲቭ ነው ሲሚላርሊ work done by gravitational force መፈለግ እንችላለን because ይሄ ብሎክ በኮንስታንት ቬሎሲቲ ስለሚኖር ላይ gravitational force ምን እያደረገ ነው ስራ ይሰራል in addition to the external force gravitational force ስራ ይሰራል ቅድም ካየ ነው from work kinetic energy theorem ምን አይተናል ቅድም work done by the resultant force or net force is equal to change in translational kinetic energy ብለን አይተናል work done by the net force ወይ ደግሞ total work done is equal to change in translational kinetic energy ነው ብለን consider in this case net forceአችን ምንድነው 0 ነው because net forceአችን 0 ነው ስለዚህ net forceአችን 0 ነው ማለት change in kinetic energy ምን ይሆናል ማለት ነው 0 ነው የሚመጣው ይሄ ማለት ምን ማለት ነው work done by the net force ማለት total work done ነው this total work done ነው ማለት work done by the applied force plus work done by gravitational force ማለት ነው this is equal to total work done ነው total work done ነው ማለት work done by applied force plus work done by gravitational force is equal to change in translational kinetic energy ይሆናል ማለት change in translational kinetic energy where fg ያልኩት ማን ነው mg ነው gravitational force ነው this implies work done by the net force or total work done is equal to change in translational kinetic energy ነው ይሄ ደግሞ ከማን ጋር ነው እኩል ነው ብለናል 0 ነው ብለናል because net forceአችን 0 ስለሆነ ማለት ነው since the net force acting on the particle is 0 or v is equal to constant change in translational kinetic energy ምን ይሆናል 0 ይሆናል ማለት 0 ይሆናል ስለዚህ work done by the applied force plus work done by gravitational force is equal to 0 ይመጣል ማለት ነው this implies work done by gravitational force ማለት ነው the negative of work done by the applied force ይሄ ማለት ደግሞ ማለት ነው ብለናል work done by the applied force ደግሞ ቀደም እዚህ ጋር አግኝተናል work done by gravitational force is equal to በዚህ ቦታ ላይ work done by the applied force ማለት negative of change in gravitational potential energy ይሆናል ማለት ነው ይሄ የሚለን ምንድነው work done by gravitational force is equal to a decrease in gravitational potential energy work done by gravitational force is a decrease in gravitational potential energy ይሄ ማለት ግን work done by the applied force ሁሉ ጊዜ ፖዚቲቭ ነው work done by gravitational force ሁሉ ጊዜ ኔጌቲቭ ነው ማለት አይደለም but work done by the applied force against gravity ሲሆን there is an increase in gravitational potential energy whereas work done by gravitational force a decrease in gravitational potential energy change ፖዚቲቭ ከሆነ change in gravitational potential energy ይሄ ፖዚቲቭ ከሆነ ይሄ ኔጌቲቭ ይሆናል ይሄ ኔጌቲቭ ከሆነ ይሄ ፖዚቲቭ ይሆናል ነው በአጠቃላይ ማለት ነው ስለዚህ work gravitational potential energy የሚለን ይሄንን ይሆናል work elastic potential energy theorem ተመሳሳይ ነው work done by a force against the restoring force is equal to an increase in elastic potential energy whereas work done by the restoring force is a decrease in elastic potential energy ይሆናል ማለት ነው ለስኪ እሱን እንመለከታለን ስለዚህ work done by gravitational force is always a decrease in gravitational potential energy whereas work done by the applied force is an increase in gravitational potential energy ይሄ ማለት ግን work done by gravitational force ኔጌቲቭ ነው work done by applied force ፖዚቲቭ ነው ሁሉ ጊዜ እያልኩኝ አይደለም it depends upon the condition እንደየ ኮንዲሽኑ ይለያያል ማለት ነው similarly work done by the applied force against elastic force ወይ ደግሞ against restoring force ምን ይሆናል የሚለውን እንመልከት work elastic potential energy የሚለው ምንድነው ለምሳሌ እዚህ ጋር ስፕሪንግ አለ ይሄ ማለት x = 0 ነው ብያለሁ ኢኩሊብሪየም ፖዚሽን ነው ለምሳሌ ስትሬች አረኩት ይሄን ስፕሪንግ ስትሬች አረኩት ስትሬች ማረጋው በሆነ ኤክስተርናል ፎርስ አፕላይ አድርጌ ነው የሆነ ብሎክ አስሬ ኤክስተርናል ፎርስ አፕላይ አደርጋለሁ አፕላይ በማድረግ ስትሬች አረኩት ስለዚህ ምን ይላል ይሄ ብሎክ from the equilibrium position springu from x = 0 to x ከዚህ ያለው ምንድነው
ኤክስ ምንለው ማለት ነው። ይሄን ያክል ስትሬች ያደርጋል። ይሄንን ግን ስትሬች ስናደርግ ምን አለ ብያችኋለሁ ቅድም ሪስቶሪንግ ፎርስ አለ። ሪስቶሪንግ ፎርስ በተቃራኒ አቅጣጫ ነው አክት የሚያደርገው ከአፕላይ ፎርሱ በተቃራኒ አቅጣጫ። this is restoring force። ስለዚህ work done by the applied force ልክ በዚህ መሰረት ተከትላችሁ መስራት ትችላላችሁ። work done by the applied force is equal to an increase in elastic potential energy, that is half times kx square minus half times k times 0 square. x 0 ሲሆን elastic potential energy 0 ነው። x ደግሞ x ሲሆን elastic potential energy half kx square ይሆናል። ስለዚህ ይሄ 0 times number 0 ስለሚመጣ this equal to change in elastic potential energy ይሆናል ማለት ነው። change in elastic potential energy assuming that ይሄ ብሎክ በኮንስታንት ቬሎሲቲ ነው የሚሄደው ብለን assume ብናደርግ b is equal to constant ቢሆን በኮንስታንት ቬሎሲቲ ለምሳሌ ሙቭ እንዲያደርግ ብናደርግ net force acting on this block ምን ይሆናል? 0 ነው የሚሆነው። net forceአችን ምን ማለት ነው? 0 ነው የሚሆነው። that is F minus restoring force is equal to 0 ይመጣል። ስለዚህ work done by the net force is equal to ምን ይሆናል ማለት ነው? change in translational kinetic energy ይሆናል። change in translational kinetic energy ደግሞ ምንድነው የሚሆነው? 0 ነው የሚሆነው because velocity ምን ስለሆነ ማለት ነው? ኮንስታንት ስለሆነ። ስለዚህ work done by the net force ደግሞ ማለት ቶታል ወርክ ደን ነው። work done by the applied force plus work done by the restoring force። ስለዚህ ያንን እንዴት እናገኛለን ነው። ያንን እንዴት እናገኛለን የሚለው እንመልከት እስኪ። force is equal to work done by applied force plus work done by restoring force is equal to 0. This implies work done by restoring force Fr is equal to the negative of work done by the applied force. But work done by the applied force ምን ነበር ያገኘነው? work done by the applied force ያገኘነው ምን ነበር? change in elastic potential energy is equal to half times kx square ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው? work done by the restoring force is equal to the negative of change in elastic potential energy ማለት potential energy. Therefore work done by the force against restoring force is equal to an increase in elastic potential energy. In general work done by a force against gravitational force is equal to an increase in gravitational potential energy, whereas work done by gravitational force is a decrease in gravitational potential energy. That is, work done by a force against gravity is equal to an increase in gravitational potential energy, and work done by gravitational force is a decrease in gravitational potential energy. ይሄ ፖዚቲቭ ሲሆን ይሄ ኔጌቲቭ ነው። ይሄ ኔጌቲቭ ሲሆን ይሄ ፖዚቲቭ ይሆናል ማለት ነው። and work done by a force against a restoring force is equal to an increase in elastic potential energy, and whereas work done by the restoring force is a decrease in elastic potential energy. That is, work done by a force against the restoring force is equal to an increase in elastic potential energy, whereas work done by the restoring force is a decrease in elastic potential energy. ይሄ ማለት ነው አንዱ ፖዚቲቭ ሲሆን ሌላኛው ኔጌቲቭ ነው። work done by a force against gravity ፖዚቲቭ ሲሆን work done by the restoring force ኔጌቲቭ ይሆናል። ይሄ ፖዚቲቭ ሲሆን ይሄ ኔጌቲቭ ይሆናል። ይሄ ኔጌቲቭ ሲሆን ይሄ ፖዚቲቭ ይሆናል። ስለዚህ work done by a force against gravitational force as well as against the restoring force is equal to an increase in either gravitational potential energy or elastic potential energy, whereas work done by gravitational force is either a decrease in gravitational potential energy and a decrease in elastic potential energy. ስለዚህ against gravity የሆነ ስራ ስንሰራ ምን እያደረግን ነው? የሲስተሙን ፖቴንሻል ኤነርጂ ምን እያደረግን ነው? እየጨመርን ነው። we are increasing the potential energy of the system. የሆነ ስፕሪንግ ለምሳሌ ስትሬች እያደረግን ስትሬች ስናደርግ ምን እያደረግን ነው? የሲስተሙን ፖቴንሻል ኤነርጂ ምን እያደረግን ነው? እየጨመርን ነው። ስለዚህ by the restoring force ደግሞ በተቃራኒው ይሰራል። for the total energy to be 0 ወይም ደግሞ ቶታል ወርክ ደን 0 እንዲመጣ work done by the resultant force 0 እንዲመጣ work done by the restoring force እና work done by the applied force equal, and one is the negative of the other ነው የሚሆነው ማለት። ስለዚህ ምንድነው በሚቀጥለው የምንመለከተው ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂ ላይ ስንገባ ከዚህ ደግሞ በተለየ እንመለከታለን ማለት ነው። ከዚህ በተለየ ለምሳሌ በኮንስታንት ቬሎሲቲ ነው እዚህ ጋር እየወሰድን ያለነው። ቀደም ብሎ ኮምፕሬስ ሲያደርግ በኮንስታንት ቬሎሲቲ ነበር ያየነው። ዋት ኢፍ ቬሎሲቲ ኮንስታንት ባይሆንስ ቫሪ ቢያደርግ ምን ይፈጠራል የሚለውን እንመለከታለን ማለት ነው። ስለዚህ ለዛሬ በዚህ ላይ እናበቃና በሚቀጥለው ሜካኒካል ኤነርጂ ወይም ደግሞ ኮንዘርቬሽን ኦፍ ሜካኒካል ኤነርጂን እንመለከታለን። ከዛ በኋላ እዚህ ላይ ብዙ ነገሮችን እያየን እንሄዳለን። ከካይኔማቲክስ ኦፍ ፓርቲክልስ ከዳይናሚክስ ጋር እያያዝን አንዱ ከአንዱ ጋር እየተያዘ የሚመጣ ነገር ስለሆነ ብዙ ነገሮችን እያየን እንሄዳለን። በመጨረሻ ምንድነው ቻናላችንን ላይክ፣ ሼር እና ሰብስክራይብ ማድረግ አትርሱ። እናንተ ላይክ፣ ሰብስክራይብ እና ሼር ስታደርጉ
አንደኛ የሚቀጥሉት ሌሎች ቪዲዮዎች ሲለቀቁ ይደርሷችኋል። ሁለተኛው ደግሞ ሌሎች ተማሪዎች ጓደኞቻችሁ እንዲቀላቀሉ ታደርጋላችሁ ማለት ነው። እኛንም ደግሞ በተጓዳኝ በተለየ ጥራት ከዚህ በተሻለ እንድንመጣ የበለጠ እንድንበረታታ ታደርጉናላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ቻናላችንን ላይክ፣ ሰብስክራይብ እና ሼር ማድረግ አትርሱ። ለዛሬ አመሰግናለሁ።